Ay, brown na. Ano, no? Patusok naman dito. Kasi ito, pag pinamamot ng kabay, gumagano sa awa. Patusok. Hindi. Yan. Ako, ano, yan. Tusok, karka. Dito, ito, Malapit na mga operate. Yun. Saka. Tusok. Yun. Saka. Tusok. Yun. O, kabila. Ganun din. Tusok. Maintain. Karka. Straight. Yan na. That's it ang pag-up. Bukan mo. Dapat pag-up. Yun. O, kabila. Tusok. Yun. O, kabila. Dapat. Yun. O, kaya ito naman sa ma'am. Ito naman nakita. Diba nga ito pare. Blocking. Tapos wave. Ito na yung wave. Ganun. Wave. Yan. Ito naman yung ilag lang. Pag sinong paprito mo, gaganong ka lang. Dito naman nag-test. Ito naman nag-test. Yung galaw. Baba mo na ulo dito. Nag-jump na baba. Yan. Hindi, yan lang. Ganun lang. O, uppercut. Straight. Yan, pangkat mo. Yan. Sinulog ka. O. Yun, o. Hook yun. Dito. Yan. O, ba. Ilag ha. Bumuka mo na. O, ilag. O. Yan, o. Ang kabila mo. Ilag ka rin dito. Yan, ganun lang. Ganun ka lang kung ito. So, uppercut, hint ka. Yan. Yan. Pag punto ko doon, yun, uppercut, straight, yun, jump straight. Yun na siya, okay, game na. Kanan ko lang yun. Yan. Jump. Kanan ko lang. Straight, uppercut, straight. Yan, elbow, dilaan. Dito, dilaan. Yan, jump. Ilag na, counter ha. Baba dito, ilag. Ilag kabila. Ito, may counter na. Change ka. Ilag may counter ha. Uppercut. Ilag, baba. Dapat hindi ka nag-change. Hindi ka nag-change. Yan, baba mo lang ulo, baba. Yun, ganun lang siya. Yan. Uppercut, straight. Baliktad. Oh, ito na mga uppercut, hook straight. Oh, uppercut, hook. Bang, oh, kabila, upper. Jump straight. Bang, oh, jump. Kick, back fist. Ayun. Back straight. Couple back fist, kabila. Okay, uppercut, hook straight. Yun, oh. Ayun. Wala na, ma'am.